poder de la oración. 30 serán los días, 30 no me culpa. ¿Alguien me puede decir por favor qué hora es? Las 7:40. Muchísimas gracias, caballero. Pero bueno, antes que nada, quería contarles y dejar bien en claro que yo soy un buen trabajador, un buen cristiano y un buen padre. No es que yo ya no lo sea, sino es que yo estoy muerto. Claro, bien dicho así suena como raro, pero es que sí, estoy más allá que acá. Pero bueno, he muerto hace 4 años, el mismo tiempo de ustedes. Esos los que ustedes ven allá son mi familia, unos buenos para nada. Tienen su más y menos, pero son buena gente. Eso es lo que ustedes vieron que tenía Rubén en un frasco. Es mi dedo. Cada fin de mes lo saca, lo calienta y lo coloca en la huella de servicio social. Claro, como ellos no saben que yo estoy muerto, envían el dinero de mi pensión cada mes. Pero bueno, eso no me importa porque así siento que estando muerto los estoy ayudando. Pero el problema es que necesito mi dedo. Ese es el problema de que no aprendí ni a leer ni a escribir. No puedo colocar una firma. Entonces toca poner mi huella. Allá, en el otro mundo, los mutilados somos muy mal vistos. Pero como digo, eso a mí no me importa. Solo me preocupa que si yo le quito mi dedo, ¿de qué van a vivir? Rubén no hace nada. Matías siempre está enamorado. Y aparte de eso, lo echan en todos los trabajos. Pero bueno, sabrá Dios qué voy a hacer. Ay. Mamífero de 7 letras que nunca duerme. Mamífero de 7 letras que nunca duerme. A ver, tú, Matías, De 7 letras, ni idea. mamífero que nunca duerme. Pues Matías, que se pasa la noche en vela deambulando oscuras y fumando por los pasillos. Que lleva años mamando aquí en la familia. Pues usted sí que colabora mucho para esta casa, ¿no? Yo me encargo de administrar bien la precaria economía, joven, y de la educación de la niña. Y estiro el dinero para que más o menos alcance. Aunque bueno, una ayudita suya no nos vendría mal. En serio, Matías, ¿qué pasó con el trabajo en el supermercado? Tiburón, tiburón. Digo ese tiburón. El tiburón nunca duerme. Como no tiene párpados, no puede cerrar sus ojos. No, pues, vamos a ver si se mete un concurso, a ver si se gana algo, que para eso sí es bueno, ¿no? Bueno, yo creo que para alguna otra cosa también servirá. Tiburón, exacto. A ver si a alguien no se le olvida que el mes que viene cumplo años. Como el año pasado se olvidaron, pasa. Para regalos estamos nosotros ahora, ¿no? ¿Y a ti qué te gustaría? Bueno, pues digo por si nos ganamos la lotería. Pues esta mañana me dieron este papelito. Mira, podría ser una cámara de fotos para la niña, o una semana en París, o un microondas para mí. Bueno, o sea, No me gustan esas huevonadas. Son inventos de los japoneses para esquimar al personal. Y además, ¿tú crees que esa miseria de pensión da para todo? Ya verás que dentro de 2 meses la vas a echar de menos. No te preocupes, ya te compraré alguna que otra cosa que te guste, pero no puedo hacer milagros. Uf, milagros. Qué nombre tan bonito, ¿no? Tú estás loco, ¿no?
nos estamos haciendo mayores y crees que te vas a ganar la vida por tu cara bonita. Pasión de 7 letras. Envidia. Empieza con L. No vale. Lo que hay que hacer es más varonil, masculino, no un cara bonita. En eso está la diferencia. Un huevón que no hace nada ahí sentado. En eso está la diferencia. Esta de perro guardián de 10 letras se llama O cancerbero. mira estas cremas para quitar las arrugas. Una cirugía estética de todo el cuerpo es lo único que te arreglaría a ti. Imbécil. Pues para la edad que tiene ella, no la veo tan. Tú, mejor ni la mires. Puedes mirar a todas las mujeres del mundo, pero a esa, no. Ya te lo dije la otra vez. Pero baje la voz que me van a despertar a la niña. ¿Y qué? ¿Cenamos? Póngase del oficio de ser familia. Pequeños amores y celos que se acrecientan en la promiscuidad masculina y femenina. Si les molesta, disculpen que tienen hambre, pero ya van a comer. Pero bueno, aprovechando que estamos aquí, permítanme contarles cómo es que comenzó esta historia, ya que toda historia tiene un comienzo. Y como ustedes escogieron este teatro, ¿por qué? A ti te obligaron a venir. ¿Y a ti? Pero igual a mí no me importa. Total, todo esto comenzó una noche cualquiera, de abril, hace 4 años. Al mismo tiempo que llevo de muerto. Juro. Esa niña que se calle, por favor. Calla, niña, y duérmete ya. Va. ¿Ya pusiste la huella? ¿Te lo paso? Que se calle esa niña, por favor. Que le tuve que dar, porque me tenía hasta las narices. Que porque Caín mató a Abel y dale que dale. Y claro, como yo no sé nada de eso, y ella, que si no llevaba la tarea mañana era culpa mía, y me agobió. Me agobió tanto que cobró. ¿Esto te lo regalaron o qué? ¿Verdad, Matías? ¿Por qué le dio a Abel por matar a Caín? Fue Caín el que mató a Abel. Y eso que eran los primeros hijos del mundo, y ya se llevaban a los golpes. Yo no sé para qué le enseñan esas cosas de violencia a los niños, en vez de enseñarle las cosas buenas que tiene la vida, porque también tiene. Esto no hay quien se lo coma. Ve y fríeme un par de huevos o algo. ¡Rápido! Porque ya me dirás lo que le contaba, que como no encontraba el cadáver, va Dios y le pregunta, ¿qué has hecho con el cuerpo? Y el Caín, pues a ver, Ya, cállate. que Edgar, el mujer que lo ha matado, va y dice, ¿y yo qué sé? ¿Acaso yo soy el guardián de mi hermano? Y claro que lo ha matado, pero lo que no se sabe es por qué lo mató. ¿Tú lo sabes, Rubén? ¿Qué pasa con los huevos? ¿A qué viniste? Bueno, A ver cómo porque se lo pregunté al cura, porque yo ni idea. por Cusca. Pero Rubén, tú que estudiaste no deberías saberlo. Yo qué sé, a mí déjame en paz. Pero no sea imbécil, si no es para mí, es para su hija. En esta casa no hay quien vea la tele en paz. El viejo ya se ha dormido. Oye, Rubén, aquí está el formulario listo. Para ver si me la voy a mañana por la mañana. Ahí está su tequilita, joven. Con sangrita. Yo también me voy a acostar. Cuando llames y despiertes al viejo para llevarlo a la cama, dile que mañana ponemos la huella en el formulario. Mi vieja. ¿Y tú por qué le preguntas tanto a Matías? ¿Tú crees que él lo sabe todo o qué? A ti también te pregunté. Sí, pero le preguntaste 2 veces. Siempre te busca excusa para hablarlo. Es que eso no es cultura, eso es religión. Sí, claro. Esta es la última humillación. Viejo, despiértese, vamos, yo lo llevo a la cama. Viejo, despiértese, yo lo llevo a la cama, vamos. Viejo.
Viejo, Rubén. Viejo, despiértese. Rubén. Viejo, Rubén. Viejo, despiértese. ¿Qué pasó? Se murió. Está muerto. Está muerto. ¿Quién? Fue su papá. A ver, quite. Viejo. Ay, que me faltaba. ¿Dónde busca Matías? Matías. No llores tan fuerte, que vas a despertar a la niña. Papá. Te dije que hiciera lo del formulario. Cállate. Papá. Esta es la herencia que nuestro padre nos dio. Esto es pecado. Eso es un delito. Eso queda igual como si él estuviera vivo. ¿Cómo que delito? Si se acaba de morir. Él lo iba a hacer enseguida. Bueno, puede que no sea un delito, pero sí es una gran falta de respeto. Bueno, pues dicen que uno no está considerado legalmente muerto hasta que entra en el rigor mortis. Bueno, ya. Entonces, ¿quieres decir que si tuviésemos más formularios nos haría tiempo? No estés poniendo palabras, no estés diciendo cosas que yo no he dicho. Además, usted sabe que eso es imposible, porque solo dan un formulario al mes. Paren ya los dos. Esto, aparte de pecado, también es un delito. Y morirse de hambre no. A ver, ¿de qué vamos a vivir? Pues ya nos arreglaremos. Nosotros sí, pero ¿y la niña? En todo caso, tiene que ser en caliente y congelarlo enseguida. ¿El qué? Cortarlo. Dios me perdone. ¿Cómo se te ocurre decir esas barbaridades, Rubén? ¿Todavía con mi padre aquí presente? Es que yo estoy seguro que nuestro padre lo entendería. Yo no quiero participar en estas barbaridades, ni siquiera oírte hablar de eso. ¿Estamos? Pues allá tú. Si no quieres, pues no comes. Pero nosotros no podemos criar a esa hija sin ayuda de la pensión. Es ley de vida. Alguien mayor que se va, lo único que puede hacer es ayudar a su nieta, que se queda. Para ya con eso, Rubén, ¿sí? Solo déjame pensarlo, mujer. Ya te había pensado eso antes, ¿cierto? Te juro que no. Yo ni pensarlo, prefiero pedir. Es cierto, Rubén. Mejor vamos a rezar 3 Padre Nuestro. Y sécalo un poquito porque le ha caído una lágrima, porque esta será la última vez que cobramos. Estoy seguro que nuestro padre lo entendería. Ya, Rubén, deja eso. Nosotros haremos como si no te fuéramos escuchado. Y tú haz como si ese día nunca se te hubiera venido. ¿Estamos? Es cierto. Mejor vamos a velarlo. Yo lo veré la primera, y tú a descansar. No, nosotros nos quedamos. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tu, adveniat regnum tu, fiat voluntas tua, sicut in cielo ed in terra, donde nos induzcas in tentationes, sed liberanos a malo. Amén. Vem Magalenha, rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é dia de sol, alegria de goió, é curtir o verão. Vem, Magalenha, rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação.
se tu supeste como sou tão carinhoso, muito, muito te quero. E como é sincero meu amor, eu sei que não poderias mais de mim. Ven, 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 ven. A esta hora, la ciudad es mágica. Si se concentran bien, pueden bajar y encender las luces de los faroles. Siéntense como en su casa, que me imagino que deben ser más cómodas, pero aquí es más fresquito. Los hombres somos muy ingenuos y no sabemos hasta dónde las mujeres son más importantes, porque ellas son las que mandan. En Brasil y claro, en todos lados. Por ejemplo, mírenme a mí, mi primera mujer, Lili. Me abandonó. Se aburrió de la mala vida y el maltrato que yo le daba. Pero luego llegó Eva, mi segunda mujer, la madre de mis hijos. Con ella también pasó lo mismo. Se fue, pero regresó. Y desde ahí yo ya no volví a ser el mismo. ¿Aló? ¿Milagros? ¿Sí? Hola, cariño, soy yo. Ya. ¿Y por qué hablas tan bajito? Habla más fuerte, que no te oigo. Cariño, es que he puesto la señal desde aquí, desde la casa. Entonces, pues por eso tengo que hablar bajito. ¿Cómo? Que tengo que hablar bajito. Tengo todas las luces apagadas. Porque si se llega a despertar alguien, no verás la bronca que se arma. Más que todo con mi hermano. Ah, vale. ¿Y has conseguido algo de trabajo? Ay, vaya, ¿para eso te llamo? ¿Eso es lo que más te preocupa de mí? Pero no te enojes, que no es para tanto. Es que yo ya estoy hasta las narices con este tema. Yo sé que tus padres te mantienen preguntando, pero yo te he dicho 1.000 veces, Milagros. No es que no busque, es que no hay. O por lo menos para mí no hay. ¿Cómo? Que para mí no hay empleo, Milagros. Con la ilusión que me hace tener un trabajo seguro, pero de aquel recorte personal no levanto cabeza más. Pero calma, cariño, que tú estás igual de bueno, con o sin trabajo. Pues sí, menos mal. Oye, ¿ya hiciste ese chance? No, la lotería. Vale, pero compraste ese número 28. Sí, pero nosotros no nos ganamos eso ni en sueños. Es verdad, es verdad. Oye, ¿sabes qué me soñé anoche? ¿Qué soñaste? ¿Conmigo? Claro, mujer. Mira, nosotros estábamos en el asunto, pasándola bien y tal. Pero ya sabes, cuando de repente al cuarto se empieza a meter un palo de escoba muy grande que se venía hacia la cama y yo pálido, asustado, y en el sueño decía que gracias a Dios estabas tú, porque si no me asustaría muchísimo.
¿Y eso te da tanto miedo? No lo sé, pero me llama la atención. ¿Y luego qué? Y luego echamos otro juego ahí. Estás loco, Matías. De ganas de estar contigo, amor. Mira, algún día sacaré para un apartamento. Para que nos vamos a vivir tú y yo como cualquier pareja, con condiciones. Como debe ser, hombre. Como debe ser. Ahora cuelga, que vas a arruinar a tu familia con el teléfono. Ya juego, amor. Te amo. Besos. Chao. Chao, amor. Rubén. Rubén. Rubén, mira. Rubén. Ay, Rubén, mira. ¿Qué? Mira, me compré esta camisa para mi cumpleaños que es pasado mañana. Me imagino no lo olvidaste, ¿no? Claro que no, ¿cómo se te ocurre? Pues se me ocurre, como últimamente todo se te olvida. Eso nada más fue una sola vez. Ya. ¿Y ya tienes mi regalo? No. Aquí no sabes qué es lo que yo quiero. Déjame adivinar. Una cena, un restaurante elegante. O no, un perfume. No, ya sé. Medias nuevas y ropa interior. Ay, no, pero si ya te lo dije la otra vez, el microondas. Ya. Y en la mañana, después de llevar a la niña al colegio, me dieron este papel. Y mira, hay muchos microondas en oferta. ¿Otra vez con estas cosas? Esto es demasiado caro. Y además, no sé qué ventaja les da eso. Es que tiene muchas ventajas. Podría servir para el desayuno de la niña, y así podría dormir media horita más todos los días. Es más, hasta para el dedo, porque eso de calentarlo con una vela ya es como que muy antiguo. ¿Cómo que antiguo? Si eso no es ni antiguo ni moderno. Es una tradición. Son velas para los santos y para el descanso de mi padre. Pero es que cambiar una cosa no significa cambiar la tradición. Es más, es hasta más higiénico, y así no se daña tanto ese dedo. No, tiene que ser así por respeto al padre y por cariño. Es que no es una falta de respeto, no es cambiar las oraciones. Es más, es hasta una mejoría. En ese caso, esa técnica no va con el respeto hacia los difuntos. ¿Sabes qué pasa? Es que tú no me quieres entender. Ya dejemos el tema. Ya te compré alguna que otra cosa que te gusta. ¿Sabes qué es lo que pasa, Rubén? Es que tú te pasas de tacaño. Y claro, como las velas son más baratas y ahí para cocinar estoy yo. Claro, como tú no eres su hija y yo soy la cabeza de esta familia, tengo que hacer cumplir la tradición. ¿Qué hiciste? Nada, conectarlo. Y el mechero. Ahí donde siempre. ¿Por qué mejor no vas y miras los tacos? No, se fue en todo el edificio. ¿Será que demora? Sí, es peligroso. ¿Por qué? Para el dedo. ¿Y qué hacemos? ¿Esperamos? No, vas al bar y compra hielo. Pero dame dinero, porque yo no tengo. Tampoco. Y entonces, La alcancía de la niña. bueno, igual el microondas se puede pagar a plazo. ¿A plazos? Sí, incluso podríamos hablarlo con Matías y te hacía un regalo para la casa. Hablarlo con Matías, para nada. Eso ya está decidido. Y además, la niña está creciendo y cada vez necesita cosas nuevas. Lo que tenemos que hablar con Matías es cómo nos repartimos el dinero. Porque a nosotros nos debería tocar más por ser pareja y por tener hijos. Y tú por limpiar la casa. Claro, pero eso ya es asunto de ustedes. Pero claro, como yo soy mujer, yo no pinto nada en esta casa. Y al final vas a ver que ni regalos ni nada. Pero no te pongas así. Ya te compraré algo que te guste. Sí, una camiseta como siempre, o un billete de lotería. Si nos los ganamos, hay una oportunidad. Y bueno, Matías que no llega, empezamos sin él. No, es mejor iniciar el rezo con toda la familia. ¿Sabes? En la mañana, en la salida de la casa me encontré uno de los cigarrillos que dejaba tu padre. ¿Qué? Pues nada, solo me pareció curioso, porque estaban igual como él los dejaba. Me recordó a la noche en la que falleció. Estos cigarros los toma todo el mundo. Porque son buenos y porque son baratos. Mejor ven y ayúdame con eso. Ya tráeme, chero. Un momento. Listo.
Aquí estamos, Padre mío, como en los 30 de cada mes. Y como son 30 los días, 30 veces al porfía, me da culpa me daré. Donde sea que estés, Padre, en el cielo. ¡Esta mierda se está quemando! ¡Eso es de plastilina! ¡Matías! Este huevón siempre me hace lo mismo. Lo mismo siempre con este maricón. No se descuida un momento y siempre hace lo mismo. Con mi mujer, con el dinero, con el dinero. A mí no me metas en eso, ¡Tú calla! Ya va a ver ese maricón quién es el que manda. Rubén, ¿a dónde vas? No te busques una culpa. Es solo para asustarlo. Espérame, hijo Rubén, espérame. Durante tantos años, testigo mudo de que mi padre lo prefería a él. Así que mi mujer también. ¿Para qué regalarle tantas cosas a mi padre si él siempre lo prefería a él? ¿Para qué tanto jugar? ¿Para qué tanto tiempo perdido? Y ahora él viene y le quiere quitar la comida a mi hija. Me gustaría pensar en otra cosa. Me gustaría que las cosas no fueran así. Pero ellos ya han tenido todo lo suyo. Un hogar, una niña y una tele. Y una cama para apoyar. Y yo matándome a pajazos con lo bueno que está Milagros. Todo el mundo debería tener derecho para una casita y un cochecito. Y de resto de ahí para allá, uno se soluciona. Corre, corre mi niño, corre. Vete ya. Mira antes si vienen coches. Antes de cruzar la calle. No toques a los perros, porque te pueden morder. Suelta eso, tira eso, Rubencito. No comas cosas del suelo. ¡Sálvate! ¡Huye! ¡Corre! ¡Corre, Rubén! Y déjame a mí lo que es mío. ¿Cómo has podido caer tan bajo? ¡Alto! ¿Tiene papeles? Sí, en el bolsillo. El herido ha muerto. ¿Cómo? Ese hombre acaba de expirar. ¿La víctima? ¡El muerto! ¡Pues la víctima! No, no. En derecho penal no se puede decir hasta después de la autopsia. ¿Quién lo dice? Sí, porque puede no haber muerto a causa de las heridas, sino del corazón, de un infarto, por ejemplo, antes de caer, o de un golpe en la cabeza en la caída. ¿Y qué? Que así no habría homicidio. En todo caso, el acusado no sería el asesino. Mejor dicho, el acusado pasaría a ser la víctima y nosotros los culpables. ¿Sí me entiendes? Le echamos la culpa. No es el caso, hermano, no es el caso. ¿Y si hay terceros? ¡Ay, Contreras, no joda! Mi sargento, por una tontería así... Usted sí es que es pendejo, ¿no? A lo que vamos. ¿Qué hora es? Son las 11:20, mi sargento. Tome nota y llame a una ambulancia. Hay interferencias. Oiga, el hombre ese muerto intentaba como desesperadamente decir algo, ¿no? ¿Cuál? ¡Que el muerto! ¿Y usted le entendió? Pues tal vez era importante para averiguar el caso, ¿no? No le entendía nada. Era algo con Milagros, que no se vaya a ir con otro o algo así. Oiga, ¿usted sabe algo de Milagros? Yo no conozco a Milagros. ¿Qué? ¿Yo acaso soy el guardián de mi hermano o qué? Oiga, mire. Estos tipos son hermanos, mi sargento. ¿Usted qué le hizo a su hermano? ¿Yo acaso soy el guardián de él o qué? Bueno, intentémoslo de nuevo.
No, nada que me contestan en esa ambulancia. No, entonces deje la señal para que llamen ellos. Dejen la señal para que llamen ellos la ambulancia, porque si a nosotros no nos contestan. ¡Suelta eso, hijo de perra! Déjalo allí, que eso es mío. ¡Suéltalo! ¡Suéltalo! Que ya hace tiempo necesito descansar. Deja eso allí. ¿Para qué lo quieres? Tú ya tienes comida. Déjalo allí, cancerbero. ¡Por Dios! ¡No! Sí, diga. Sí, aquí vive Rubén, yo soy su mujer. ¿Pero por qué lo arrestaron? ¿Pero está herido? Mamá, Espérate un momento, vete a dormir. Sí, ¿pero está bien? ¿Pero por qué no me pueden dar más información? ¿Puedo ir a visitarlo más tarde? mamá. Espérate un momento. Pero, ok, entonces me dice que más tarde me van a volver a llamar. Sí, estaré cerca del teléfono. Mamá, ¿me Oiga. traes agua? Sí, toma, pero duérmete ya. ¿Sabes, mamá? Sí, dime. He soñado con el abuelito. Sí, pero duérmete. Yo pensaba que ya no te acordabas de él. Mira, mamá, él iba como... Pero duérmete. Sí, pero escucha, te cuento un poquito y luego me duermo, ¿vale? Vale, cuéntame rápido, pero después te duermes. Mira, era que el abuelo iba en una barquita, flotando por un río, pero sin agua ni nada. Y entonces empezaba a cantar una canción, y como a jugar, con los dedos. Pero no recuerdo cómo era. ¿Ah, sí? Sí era esa, la de 5 lobitos tiene la loba, 5 lobitos detrás de la escoba, 5 parió, 5 crió. Estaba como en teatro, pero en sueño yo veía que él también estaba soñando conmigo. Y después... Hija, ya duérmete. ¿No quieres que te cuente cómo sigue el sueño del abuelo? Ahora no, mi vida. Mejor vamos a dormir. Vale, mamá. Mamá, si es de noche, ¿por qué no estoy dormida? Es que a veces cuando uno se despierta, le cuesta trabajo volverse a dormir. Entonces, ¿no estamos soñando? ¿Quién? El abuelo y yo. No, mi vida. Pero es de noche, ¿no? Sí, aún está oscuro, pero duérmete que mañana tienes clase. Es verdad, toda la noche se amanece. Chao, abuelito. Se acabó. El tiempo que se me había dado en la tierra terminó. Estaba escrito que a esta hora me estaría llevando el dedo y no está el índice en su lugar. Ya no podré pasar. Ahora se tendrán que inventar algo para mí. O a lo mejor ya está inventado. Créanme, señoras y señores, si yo hubiera sabido escribir, esto no hubiera sido así.